Madzulo abwino ndipo muli ndi ine Eric Nsikiti. Koma poyamba nayi mitu yake. Anthu agula makamaka mafuta a petrol pa mtengo wa 6000 kwacha pa lita m'malo ena othirira mafuta a mbanda mdziko muno. Dziko la Malawi likusowekera luso lopititsira patsogolo chitukuko chake malingana ndi World Bank. Mu nkhani zina, dziko la Malawi ati likuchita bwino pa ntchito yothana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito ana m'ma estate. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Madzulo ano, mafuta a galimoto a petrol afika pa mtengo wa 6000 kwacha pa lita m'malo ena othirira mafuta a mbanda mdziko muno. Izi zikudza pamene madera ena akupitilira kukumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto. Gawo loyamba la kalembera wa mavoti ukuchitika m'maboma atatu ku chigawo Malawi Electoral Commission mec yati ili ndi chikhulupiriro kuti kusowa kwa mafuta a galimoto sikusokoneza kalembera wa voti amene wayamba Lolemba. Bungweli layamba gawo loyamba la kalembera limene likuyembekezeka kutha pa 3 mwezi wa mawa. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Chigawo cha kumpoto maboma anayi, chigawo chapakati ndi maboma 6 ku chigawo chakumwera. Ngakhale vuto la mafuta likuoneka mdziko muno makamaka kamba ka galimoto zomwe zikundanda pa mizere ku malo ena omwetsera mafuta, ofalitsa nkhani ku bungwe la mec a Sangwani Mwafulirwa akuti bungweli laika ndondomeko zabwino zomwe zithandizire kuona kuti vutoli lisasokoneze ntchito yakalembera. Tili ndi ndondomeko zonse zoyenera m'malo kuti ntchito imeneyi isakhuzidwe kwambiri ndi nkhani za mafuta. Ndiye onse amene ali okhuzidwa tiyatsimikizire pano ngati Malawi Electoral Commission ntchito yathu yonse yotumiza anthu kuti akafike ku masenta yayenda bwinobwino, sinakhuzike. Ndi chikhulupiriro kuti zizipitirira chonchi mpakana kukafika kumapeto kwa nthawi imene ya kalembera wa voti. Yemwe amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana a Moses Mkandawire anati zomwe bungwe la mec lanena sizikupereka chiyembekezo chenicheni kutengera ndi vuto la mafuta lomwe anthu akumana nalo. A Mkandawire anena kuti anthu ambiri, mabungwe komanso nthambi zina za boma zikumavutika kupeza mafuta omwe pano ndi ofunikira kwambiri pa umoyo wa munthu. Gawo loyamba la kalembera wa mavoti likuchitika ku maboma a Chitipa, Karonga, pa tawuni pa Karonga komanso mu mzinda wa Mzuzu ku chigawo cha kumpoto. Ku chigawo chapakati anthu akulembetsa kalemberayu ku maboma a Nkhotakota, Ntchisi, Salima komanso Dedza ndipo ku chigawo chakumwera maboma a Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe, Balaka komanso Mulanje ndi komwe anthu akulembetsa. Pakadali pano, kampani ya Nocma yatsimikizira Amalawi kuti mafuta ayamba kupezeka mosavuta mdziko muno masiku akubwerawa. Ofalitsa nkhani ku kampaniyi a Raymond Likambale wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti anthu asade nkhawa kamba koti diesel wafika kale mdziko muno pomwe petrol ali munjira. Tachilimika kwambiri kuonetsetsa kuti magalimoto ambiri anyamule mafuta akubwera mdziko muno, koma kupatulanso pamenepo, njanjinso nayo ikubweretsanso mafuta. Ndichifukwa muona kuti kumbuyo kwangaku mwaona sitima imeneyi imene yabweretsanso mafuta okwanira 2 million kuchoka ku Nacala ku Mozambique. Mafuta amenewa ena mawagon 15 akhala kupita ku Lilongwe, koma masiku akubwerawo tikhala tikuonanso mawagon enanso okwanira 23 akubweranso kubweretsanso diesel. Akakhala ngati petrol ndimene tikukambiramo kuti matruck nawo akupitirizabe kubweretsa mafuta mdziko muno. Amalawi asataye chikhulupiriro, tikuyesetsa ndithu ngati Nocma kuti mafuta amene apezeke mdziko muno. Ndikhoza kukutsimikizirani kuti lero lino tikukamba pano matruck okwanira 44 alowa kale pa Songwe border, amene wawa anyamula malita a petrol okwana 1.9 million. Komanso pali matruck ena amene ali side ya Tanzania amene nawonso azibwera posachedwa pa across border imeneyo lero, adutsa border imeneyo lero. Kupitirira ndi nkhanizi madzulo ano, World Bank yati dziko la Malawi likusowekera luso limene lingathandizire kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko. Otsogolera ntchito ya Skills for a Vibrant Economy ku banki a Nobuyuki Tanaka wanena izi pa msonkhano wowunikira ntchitoyi mu mzinda wa Blantyre. Selina Tambula akufotokoza. Mwazina, ntchito ya SAVE ikulimbikitsa sukulu za ukachenjede kuchulutsa chiwerengero cha ophunzira kuti dziko la Malawi likhale ndi luso losiyanasiyana limene lingathandizire pa chitukuko cha dziko. Atanaka ati izi zingachitike pokhapokha anthu akhale ndi luso limene lingathandizire magawo amene angatukule dziko lino, monga ulimi, zokopa alendo komanso za migodi, mwa zina. Kotero iwo ati msonkhanowu ndiofunikira powunikira mmene sukulu za ukachenjede zikuchitira pansi pa ntchitoyi. M'mawu ake, mkulu woona za maphunziro apamwamba ku nduna wa maphunziro a Levis Eneya akufotokoza kufunikira kwa ntchitoyi. Kufunikira kwake kwa project imeneyi ndikonena kuti muzindikira inu kuti tili ndi masomphenya a dziko amene tikuwati Malawi 2063, amene kuti tiwakwanitsire, tiafikitsire bwino, akufunika kuti tikhale ndi anthu aukadaulo wapadera umene ali nawo kuthekera kupyolera mumaphunziro. Ndiye project iyi ikuonetsetsa kuti tikhale ndi anthu ophunzira bwino ama skills mu ma area amene ali ofunikira kuchuma cha dziko lino. Ndiye pamapeto pa project imeneyi tikuyembekeza kuti tikhala ndi ukadaulo umenewo oti anthu atha kumagwira ntchito ndi kukwaniritsa masomphenya a dziko lino kupyolera mapulogalamu amene ma universities, ma colleges, ma technical colleges ndi ena apangitsa kuti kupyolera project imene akhale ndi maphunziro amenewo. Ntchito ya SAVE akuigwira ndi ndalama zokwana 180 billion kwacha kuchokera ku World Bank ndi boma la Malawi, ndipo unduna wa maphunziro komanso za ntchito ndi amene akukhazikitsa ntchitoyi. Kazembe wa dziko la Ireland a Kate Brady wapereka kalata za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Mese Matonga ali ndi zambiri kuchokera ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, kumene mwambo wopereka kalatazi wachitikira. Poyankhula adapereka zikalata zawo, a Brady anati dziko lawo lipitirira kuthandiza dziko la Malawi ntchito zotukula miyoyo ya anthu kudzera mu ntchito za mtukula pa khomo. Ndili ndi chimwemwe kwambiri kuti lero ndapereka chikalata changa chochokera kwa a President aku Ireland kunditchula ine kazembe. Ndipo ndikuthokoza kwambiri a President mdziko la Malawi, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Maiko a Malawi ndi Ireland ali ndi mgwirizano wopambana. Ndikukhulupirira kuti mgwirizano uwu upitirira. Ngakhale ndikuphunzira Chichewa pang'ono pang'ono, koma chonde mundifunsa mu Chizungu. Ndipo m'mawu ake, mlembi wamkulu wa boma Colleen Zamba anati dziko la Malawi ndi Ireland ali ndi ubale wabwino ndipo dziko la Malawi likupindula koposa. Monga mwina mukhoza kudziwa kale, anali a deputy achiwiri kwa akazembe amene anapita, ndi a President anayamikira dziko la Ireland kuti latenga munthu amene anali kale konkuno, ndikuti sipakhalanso kuyimitsa zinthu zimene takhala tikuchita limodzi ndi dziko la Ireland. Iwowa ali mu zinthu izi za nyengo monga Malawi yakhala ikudutsamo, nkhani za mphepo za mkuntho zowononga komanso chakudya, ndiye mu zinthu zosiyanasiyana zimenezi, kuphatikizirapo ndi ena amayiko ena akugwira nawo limodzi kuthandizira pa dziko la Malawi. Dziko la Ireland lakhala likuthandiza dziko lino ndi ndalama zochuluka ku nkhani zotukula miyoyo ya anthu kudzera mu mtukula pa khomo. Dziko la Ireland linatsegula ofesi yake ya ukazembe mu chaka cha 2007 kuno ku Malawi. Bungwe la International Labour Organization, ILO, lati dziko la Malawi likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana m'maestate. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Minori Ogasawara ndiye wanena izi. Tili ndi zambiri pa nkhaniyi mu ripoti ili. Ogasawara anati ntchito ya Access Africa lomwe bungwe la ILO ikugwira yathandizira kuchepetsa mchitidwe ogwiritsa ntchito ana m'maminda. Iwo anati ntchito yomwe ikuyembekezeka kutha mu Disemba chaka chino yaonetsa kuti itha kuthetseratu mchitidwewu. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa bungwe la Tea Growers Association of Malawi, Atonda Chinangwa, anathokoza bungwe la ILO pokhazikitsa ntchitoyi. Iwo anati mpaka pano bungwe la alimi la tea silinalembetsepo mlandu wogwiritsa ntchito ana mchaka chino. Ku commercial tea tinalibe vuto limenelo. Ku smallholder tinali ngati kuti timati pa Chizungu amati perception, ndimene inalipo, ndi chimene timagwira ntchito pa program imeneyi kuti titheseretu chimenechi. Ndipo wachiwiri kwa komishonala wa za ntchito, a Wafile Msukwa, anayamikiranso kuti ntchitoyi yapulumutsa achinyamata ambiri ku nkhanza zoterezi, ponena kuti chiwerengero chikuonetsa kuti achinyamata okwana 282 ndi omwe apulumutsidwa komanso kuphunzitsidwa ntchito zamanja. Iwo ananenanso kuti kudzera ku ntchitoyi, anthu olima tiyi akuzindikira kuyipa kogwiritsa ntchito ana adakali achichepere. Madera amene malimidwa tea ndi coffee kwachitika ntchito yotamandika, chifukwa project iyi imayang'ana kuti kodi mavuto akuchokera pati kuti ana ang'onoang'ono azilembedwa ntchito kapena kugwiritsidwa ntchito. Malingana ndi bungwe la ILO, ana okwana 2.1 miliyoni a zaka zapakati 5 mpakana 17 ndi omwe amagwiritsidwa ntchito zakumunda. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Losing money to high operating costs emanating from fuel expenses. Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latron Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Ah, ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino, bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bentley. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone: Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. Rani upitiriza nkhani zathu madzulo ano. Boma lafunsa bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe kuti lichotse belo imene linapereka kwa a Leston Mulli, a Lloyd Muhara ndi a Cliff Kenneth Chiunda. Akuluakuluwa anapatsidwa belo pa mlandu okhudza kagulitsidwe ka Malawi Savings Bank pa mtengo wa 5 billion kwacha. Wezi Gausi akuitsatira nkhaniyi. Mukuyankhula kwawo, oyimira boma pa milandu, a Dzikondianthu Malunda, anati mbali ya boma inali yokonzeka kuti mlanduwo upitirire, koma mbali yotsutsa ndi amene akuganiziridwa sanabwere ku bwalo la milandu. Iwo anati ngakhale kuti mbali yoganiziridwa sinabwere ku mabwalo ya milandu, koma sinapereke zifukwa zimene iwo sanabwerere ku bwalo la milandu. Ndipo iwo ananena kuti panali chigamulo china m'mbuyomo chimene chidaperekedwa ndi oweruza milandu a Ivy Kamanga kunena kuti bwalo la milandu lili ndi mphamvu yochotsa belo limene anthu apatsidwa ngati kuti beloyo ikutchinga kuti mulanduwo upitirire. Timayembekezera kuti abwera. Tinapemphedwa kuti mwina mulandu usinthe ufike 10 koloko chifukwa chokuti aloya awo amachokera ku Blantyre pa ndege. Yakwana 10 o'clock, tadabwa kuti sanabwere. Choncho bwalo silidikira munthu, bwalo linapitirira kuti nkhani iyambe. Ife Aboma tapempha kuti anthu amenewa awalande belo, koma pa malamulo munthu samangofikira kumulanda belo, amayeneka amuyitane, amufunse. Mwina atha kukhala kuti anali ndi zifukwa zokwanira zimene zinamulepheresa kubwera. Popereka chigamulo chawo, oweruza milandu a Violet Chipawo adati bwalo la milandu lidangowuzidwa kuti mlanduwo uchedwe kamba kakuti mmodzi mwa oyimira milandu anthu oganiziridwa anali ochedwerapo kamba ka nkhani ya zamayendedwe. Pakadali pano, Achipawo anena kuti mlanduwu upitirira Lachitatu pa Okutoba 23, pamene mbali yoganiziridwa izakhale kuuza bwalo la milandu zifukwa zimene akuona kuti bwalolo lisachotse belo kwa anthu oganiziridwawa. Amayi ochita malonda pansi pa bungwe la Cross Border Traders Association ayamba zokambirana zawo mu mzinda wa Lilongwe. Mwazina, amayiwa akukambirana za mavuto amene amakumana nawo pa malonda. Nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, a Jean Sendeza, yadzipereka kuchitapo kanthu pofuna kuchepetsa mavutowa. Kingsley Jasi ali ndi zambiri mlipoti ili. Amayi omwe amachita bizinesi podutsa mzipata za dziko lino ndi maiko ena ati amakumana ndi mavuto ambiri, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti mkumanowu upeza njira zochepetsera mavutowa. Amayiwa ali pansi pa bungwe la ochita malonda podutsa mzipata la Cross Border Association of Malawi, ndipo mtsogoleri wa bungweli, a Steve Yohane, ati ichi ndi cholinga cha msonkhanowu. Tione kuti malamulo enawo akhale kuti ndi okomera amayi, komanso akhale kuti anthu atengapo gawo kupanga malamulo, ngati mmene tikamba za SADC Simplified Trade Regime. Mukayiona Simplified Trade Regime, mmene momwe policy yake kapena kuti malamulo enieni amene akutetezera muoneka kuti sakuoneka mu. Wapampando wa nthambi ya amayi ku bungweli, a Margaret Kamchacha, ati ndi chachidziwikire kuti pali mavuto ambiri omwe amayiwa amakumana nawo, ndipo akutchula mwa ena mwa mavutowa. Misonkho yathu imakhala yayikulu, imakhala yayikulu chifukwa chonena kuti mwina azimayi alibe information yokwanira. Information ikhoza kukhalako, komano chimene tinaonanso nchonena kuti chimene chimakhala ngati ndi vuto nchonena kuti information yathu yambiri ili muchizungu. Mukaona azimayi ambiri amene tili nawo, azimayi ambiri amene amapanga malonda odutsa boda, kalasi yathuko iliko monse chizungu chamachiva manja patali patali. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza, ati nthawi zina kumakhala kuti anthu ochita malondawa sakudziwa momwe angachitire malonda awo kuti asakumane ndi mavuto. Iso ndondomeko zimene zimayenera kuti zizitsatidwa, migwirizano imene ilipo pakati pa dziko ndi dziko, zimene zizi azimayiwo akazidziwa zithandizira kunena kuti azimayiwo azitha kuchita mabizinesi awo mosavutika. Msonkhanowu ndi wa masiku 3, ndipo pomaliza nthumwi zimanga fundo zopita nazo kwa adindo pofuna kukonza mavuto awo. Ophunzira 15 amene achita bwino pa mayeso a Form 4 chaka chino msukulu za Blantyre Synod ya mpingo wa CCAP ali ndi mwayi wopindula ndi thandizo la ndalama zolipirira maphunziro awo ukachenjede. Izi zikudza FDH Bank itadzipereka kuthandiza ophunzirawa ngati angasankhidwe kupita ku sukulu za ukachenjede za boma. Mkulu wa bankiyi, a George Chitera, wanena izi pa mwambo wopereka mphotho kwa aphunzitsi ndi ophunzira amene achita bwino msukulu za sinodiyi. Daniel Zimba akufotokoza. Wachiwiri kwa mkulu wa bankiyi, a George Chitera, walengeza izi pamwambo woyamikira sukulu, aphunzitsi ndi ophunzira omwe achita bwino. Achitera atinso ophunzira omwe adzakhoze mapoints ochepera 10 pa mayeso a Form 4 chaka chamawa kuchokera msukuluzi, bankiyi idzawapatsa ndalama zokwana 1 million kwacha aliyense. Cholinga chimene timalonjezera kuti akhale ndi chidwi, alimbikire sukulu yawo. Talonjeza kuti ya pana kuti uza highest student na 11 points, tauza kuti yayi, mwachita bwino, koma mukhoza kupanganso bwino ndizikamba 6, 7, 8, 9. Mukapanga pamenepo, tikuonaninso kuti tilipanga motani. Pamwambowu, nthambi ya zamaphunziro ku sinodi nayo inalonjeza kuti idzapereka 1 million kwacha ku sukulu iliyonse mwa sukulu zake yomwe idzakwanitse kukhozetsa ophunzira ndi 6 points. A Moses Kasitomu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi. Chiwerengero cha ana amene anapeza ma points kapena kuti ma distinction chaka chino chinali chokwera kusiyana ndi cha chaka chatha. Synod ya Blantyre imatenga mbali m'maphunziro ndi cholinga chonena kuti itumikire Mamembala ake komanso mtundu wa Malawi wonse, ndiye mbewu yakusinthika kwa munthu ndiye sukulu. Mnyamata yemwe wachita bwino kwambiri ndi ma points 11 pa mayeso a Form 4 chaka chino, Gomezgani Gowelo, walimbikitsa anzake kukhala ochilimika. Ndiosangalala kwambiri kukhala nawo like mmodzi wochita bwino. Chinsinsi changa ineyo ndinachilungamo, ndimalimbikira kwambiri, like on the other side ndimapempheranso kwa Mulungu. Banki ya FDH inathandiza mwambowu ndi ndalama zokwana 3.5 miliyoni kwacha. Ophunzira, aphunzitsi ndi sukulu zomwe zachita bwino zapatsidwa mphaso za ndalama komanso zikho. Akhristu mdziko muno awapempha kuti azithandizana wina ndi mnzake pamene anthu akukumana ndi mavuto osiyanasiyana zachuma omwe amasokoneza maganizo awo. Wapampando wa bungwe la amayi amvano ku Chileka Living Waters, a Rose Chapo, atsindika zakufunikira kwa mgwirizano wa m'madera. Iwo amayankhula izi pa ulendo umene amayi a mpingowu anayendera odwala pa chipatala cha Chileka, komwe adapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana pafupifupi 400,000. Lwereni Mpasa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sampanda Junior. Polankhula pamwambo wopereka katundu osiyanasiyana Loweruka, abusa Achapo, omwenso ndi mayi busa pa mpingo wa Chileka Living Waters, anati thandizoli ndi chionetsero cha chikondi komanso chisamaliro kwa amayi amene agonekedwa pa chipatalachi. Ndikofunika kwambiri ngati mpingo kukhala ndi nthawi yomwe achezera anzathu amene apsinjika, amene adwala, ngati kunoko kuchipatala, chifukwa chonena kuti Khristu amatiphunzitsa chikondi. Ndi ifenso ngati mpingo, anthu aja timatumikira kuthupi, timene ati timatumikira kuzimu, timene ati atumikirenso kuthupi mu zosowa zawo. Ndife ngati mpingo tinachiona ndi chinthu chabwino kuti tichite zimene Khristu amapanga. Ambuye Yesu akuyenda ndi ophunzira awo aja, amafika nthawi yomwe apatsanso anthu zokudya, kunena kuti akuwatumikira kuthupi, akuwatumikira kuuzimu, atumikirenso kuthupi. Ndifake ngati mpingo titakhala pasino ndi chofunikira kuti anthu ati atumikire madera onse. A Edina Biliati, omwe ndi namwino pa chipatala cha Chileka Health Center, anathokoza mpingowu chifukwa chopereka thandizoli mu nthawi yake. Ife ndiwothokoza kubwera kwa azimayi awa kuzationera azimayi athu apano amene ali kuyembekezera komanso amene achira kumene, and chithandizo chanu ndi chothandiza ndithu. Ena kumene amatha kubwera opanda chakudya, ndi mmene mwagayira chakudya chomwechi, iwowo ndithu ndiwothokoza, andinso chiwathandizira ndithu kwambiri. Ena amatipeza kuti mwina alibire tulo, beseni kumene, nsalu zoti alandilire mwana, kwambiri ndi zimenezo. Koma ngati ifeyo zimene tinganene momwe ngati ma BP cuff tilibe, ka zoti tiyamuyezere mwana kuti tiziwe thupi lake likutentha motani, eya, tilibe. Loti mwina mutalithandiza, nditha kuyamikira kwambiri. Ntchitoyi yatheka kupyolera mu kuwolowa manja kwa amayi omwe amachokera ku Chileka, omwe anasonkherana ndalama zogulira katunduyu. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Anthu akugula mafuta petrol pa mtengo wa 6000 pa lita m'malo ena othirira mafuta a mbanda mdziko muno. Dziko la Malawi likusowekera luso lopititsira patsogolo chitukuko malingana ndi World Bank. Ndipo mu nkhani zina, dziko la Malawi ati likuchita bwino pa ntchito yothana ndi mchitidwe wogwiritsa ntchito ana m'maestate. Ndimopatsirani nkhanizi ndine Eric Nsikiti. Pitirizani kuonera mapulogalamu otsatira pompano pa kanema wa Times.